Фондз азы эфиры кусӕм ӕнӕрлӕугӕйӕ 24 сахаты суткӕйы дӕргъы. Алывӕрсыг архайд, ног проекттӕ, цымыдисаг бынӕттӕ ӕмӕ алыхуызон уазджытӕ. Фидӕнмӕ дӕр Осетия-Ирыстоны къордмӕ ис бӕлвырд нысантӕ. Нӕ иумӕйаг архайды тыххӕй Брытъиаты Феликсы ӕрмӕг. Нарты зӕрватыкк фондз азы размӕ фыццаг хатт арвмӕ стӕхгӕйӕ ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ кӕны. Зӕрватыкк сси национ телеуынынады нысан. Нырыккон бирӕфадатджын студитӕ, уӕрӕх авналӕнтӕ ӕмӕ сӕ куыстыл ӕнувыд специалисттӕ. Национ телеканалы ис 70 сӕрмагонд проектӕй фылдӕр. Ныхас дзы цӕуы царды ахсджиаг фарстатыл, сӕ арӕзтмӕ ӕмӕ сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ сты цымыдисаг. Цӕмӕй телевизормӕ кӕсджыты зӕрдӕмӕ фӕцӕуой, уый тыххӕй бацархайдтой сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ сӕ курдиат равдисыныл. Уӕлдай хъусдард дзы цӕуы национ программӕтӕм. Ам та цӕттӕ кӕнынц хабӕрттӕ. Бон фондз хатты дзурӕм дыууӕ ӕвзагыл, иронау ӕмӕ уырыссагау. Кӕд ӕнцон хъуыддаг нӕу, уӕддӕр нӕ нысан ӕххӕст кӕнӕм. Ньюсрумы алы адӕймаг дӕр зоны йӕ хӕстӕ. Журналист у бирӕвӕрсыг курдиаты хицау. Цӕуы ӕрмӕг исынмӕ, фыссы тексттӕ, йӕхӕдӕг цӕттӕ кӕны видеоӕрмӕджытӕ. Здравствуйте, в эфире новости в студии Генриетта Албегова, Валерия Козаева, Вячеслав Музаев, В студии Гукаты Ирина. Елена Черенкова и коротко о главном. Нӕ телеканал кусы дыууын цыппар сахаты къуырийы авд боны. Архайӕм, цӕмӕй нӕ алы равдыст дӕр сымахӕн уа зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Алы бон дӕр нӕ амонджытӕ, уацхӕсджытӕ ӕмӕ продюсертӕ кусынц, цӕмӕй сымах зонат Цӕгат Ирыстоны фӕстаг хабӕрттӕ. Для нас, новостников, 5 лет – это один день работы, потому что мы живем в непрерывном потоке новостей, живем этим. Я всегда говорю, что новости – это не профессия, новости – это образ жизни. Зрители нас ждут, профессиональное сообщество нас хвалит. И поэтому сегодня мы смело можем сказать, что национальное телевидение – это бренд. Бренд качества, высокого качества, к которому стремятся другие. И это очень важно. Ныр фондз азы эфирӕй зӕлы ирон ныхас, ӕвдыст цӕуынц алыгъуызон равдыстытӕ. Национ телеуынынад Осетия Ирыстон адӕм зонгӕ кӕны экономикон, политикон ӕмӕ социалон къабӕзты цы ахсджиаг цаутӕ цӕуы, уыдонимӕ. Ног телеканал фондз азы размӕ баххӕст кодта ӕппӕтуӕрӕсеон медиатыгъдад ӕмӕ бӕрнонӕй архайы йӕ размӕвӕрд хӕстыл. Ӕхсызгонӕй зӕгъдзыстӕм, адӕм нӕ зонынц ӕмӕ нӕм кӕсынц. Егъау къорд ӕрвылбон архайы алыгъуызон равдыстытӕ цӕттӕ кӕныныл. Прямой эфир – это намного интереснее, иногда даже бывает весело, потому что в прямом эфире бывают такие случаи, что что-то может пойти не так. Например, пропадет связь между режиссером и ведущим, и тогда нам приходится выполнять роль режиссеров, там разговаривать нельзя во время эфира, и приходится знаками показывать там ведущим, там осталось или 5 минут, или давай заканчивай. Этносимӕ баст программӕтӕ, проекттӕ Азар-ма, фӕндырмӕ ӕмӕ Большие осетины адӕмӕн систы зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Уацхӕсджытӕ, оператортӕ, продюсертӕ, режиссертӕ, монтажертӕ, администратортӕ, амонджытӕ. Бирӕтӕм сӕ куысты райдиан сӕрмагонд ахуырад дӕр нӕ уыд, фӕлӕ уый хыгъд сӕхи ацы къабазы ссардтой. Фондз азмӕ нӕ уацхӕсджытӕ балӕудысты Ирыстоны алы къуымты, уӕвгӕ канд Ирыстон нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы регионты дӕр. Сфӕлдыстадон къордтӕ истой цымыдисаг проекттӕ ӕмӕ зонгӕ кодтой ирон адӕмы цардимӕ. Вот так и создается каждый выпуск. Часы работы и нередко сотни потраченных нервов. Но главное, люди, которые делают все, чтобы до зрителя как можно оперативнее дошли самые свежие новости. Добрый вечер. В эфире новости на телеканале Осетия Ирыстон. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы инаугураци Аланийы аргъуыды бӕрӕгбонмӕ патриарх ӕрбацыд комкоммӕ эфиртӕ Уӕлахизы парадӕй, ӕфсӕддон форумтӕй кӕнӕ Мӕскуыйы Сырх фӕзӕй. Ӕппӕт уыцы куыст ӕнтысы ӕнгом ӕмархайды руаджы. Нӕ телеуынынады стырдӕр хӕзна у нӕ коллектив. Стыр мыды чыргъӕдау дзы алы адӕймаг дӕр зоны йӕ хӕстӕ. Нӕ гуырӕнбоны хӕдразмӕ Осетия Ирыстон ахызт ноджы иу къӕпхӕны сӕрты. Телекомпани сси телерадиокусджыты националон ассоциацийы уӕнг. Уый не ппӕты сгуыхтдзинад у. Телевизион журналистикӕйы бӕрзӕндтӕм тырндзыстӕм дарддӕр дӕр, ӕмӕ нын йӕ уыцы архайды бантысӕд. Брытъиаты Феликс, Козаты Валерия, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.